Ирон ӕвзагыл чи фыссы, уыимӕ ма сабитӕн, уыдонӕн паддзахадон ӕххуыс кӕнын. Ӕнӕцӕстдардӕй ма ныууадзын журналистикӕйы факультеты ирон хайады студентты дӕр. Ацы ӕмӕ ӕндӕр хӕстӕ сӕ размӕ вӕрынц ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты паддзахадон программӕйыл чи кусы, уыцы специалисттӕ. Абон ууыл дзырдта Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады аналитикон хайады хицау Бӕгъиаты Сослан. Программӕ ӕххӕст кӕндзысты 2000 фыццӕгӕмӕй дыууын фӕндзӕм азмӕ. Уыцы мгъуыдмӕ программӕйы бюджет у 307 милуан сомӕй фылдӕр. Зӕгъӕм, йӕ фӕлгӕты сараздзысты ӕрыгон ирон фысджыты конкурс. Архайдзысты дзы канд Цӕгат нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Уӕдӕ скъоладзауты хсӕн та расиддзысты конкурс «Ирон дӕн, зӕгъгӕ» номимӕ. Иу цымыдисаг куыст та ма уый у, ӕмӕ фидӕнмӕ нысан кӕнынц Фирдоусийы Шахнаме ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕнын. Программӕйы дыууӕ хайы сахаддзысты ирон ӕвзаг, национ ӕмӕ культурон хӕзнатӕ бахъахъхъӕныныл. Ацы программӕ йӕ сӕйраг хъуыды уый мидӕг ис, ӕмӕ саразӕм фадат сӕйрагдӕр нӕ фӕсивӕдӕн, цӕмӕй вастдӕр кӕной ирон ӕвзагмӕ, нӕ ирон культурӕмӕ, цӕмӕй сӕ арфдӕр базоной. Мӕ уый тыххӕй арӕзт ӕрцыдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ.